Tau saib lawv lub xab nam kis las tshiab nyob Xeev Khuam na. Lawv yuav qhib rau lub xyoo no, xyoo 2018 no ntag na. 8 hli 9 hli los yog tab tom yuav qhib na. Mas tej nroj pem tej rau hauv soob to toob hauv pem no mas nim no ntsuab xwb xiab xwb. Lam mus no na, chaw nres tsheb tej no na. Tuaj na niam txiv kwv tij neej tsa, Xeev Khuam tsuas muaj zaum no xwb thiab ntag na, thawj thawj zaug lawv yuav qhib na. Nyuam qhuav ua tau li no na. Sab no sab nraum zoov xwb na. Peb coj nej mus saib sab hauv na. Coj nej mus saib rau sab hauv na. Nkag kiag rau sab hauv no lawm, dav mus no lawm. Tab tom ua li no. Li dag xwb.